Donc, win i d-iniɣ kan belli le classement n la JSK, il est bon. Attan deg umkan wis tlata, s 40 tneqqiḍin. Deffir n CRB, 43 tneqqiḍin, c'est-à-dire ur tebɛid ara, yernu la JSK tesɛa l'occasion ad teɣleb dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ass n ssebt akini zdat-neɣ. C'est l'occasion, ma traṭi-tt akini, ma ur terbiḥ ara la JSK contre CRB tikkelt akini, c'est pas la peine ad tettargu n podium, neɣ championnat, neɣ c'est pas la peine akk ad ttkellixen fell-aneɣ. C'est clair et net, hein. Donc, le match ara d-yilin ass n ssebt deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ɣef 7 tmeddit, c'est l'occasion ou jamais, la JSK ad terbeḥ le match-ines. Akken terbeḥ winna n l'USMA, ilaq ad terbeḥ wakini, amek i s-qqaren, contre CRB. D acu kan, le match n CRB, llan deux éléments deg-s, tamezwarut ara d-yerren lwelha. Tamezwarut d, amek i s-qqaren, d le match en lui-même, ilaq ad terbeḥ la JSK. U diɣenni, le public, akken teẓram, asmi turar tikkelt iɛeddan CRB dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, le public n CRB, ulac akken lexḍib-is, ffɣent-d les vidéos, c'est clair et net, ur neẓra ma tella-d une enquête neɣ xaṭi. Il y a eu, amek i s-qqaren, yella-d wayen diri sɣur les supporters n CRB. Yella-d, mi ara nettwali les supporters ad ttjeggiben ɣef, amek i s-qqaren, ɣef ttawilat anda zemren ad qqimen. Donc, ulac, ur yezmir ara yiwen ad ikellex ɣef wayeḍ. Donc, il faut s'attendre diɣenni ad yeḍru, inchallah, inchallah ur iḍerru ara, mais il faut s'attendre. Donc, le programme, la 24e journée, donc, ad bdunt ass n lexmis akini, le Paradou akked Sṭif ara yuraren ɣef 6 tmeddit deg unnar n Nelson Mandela. Umbeɛd ass n lǧemɛa ad turar Cclef akked Biskra deg unnar Muḥemmed Bumezrag ɣef 6 ula d dinna. Muludya akked l'Olympique Bexbu, MCO, Muludya Wehran akked l'Olympique Bexbu, ɣef 6 tmeddit deg unnar Ḥmed Zabana. Mbeɛd ass n ssebt anda la JSK ad turar CRB ɣef 7 tmeddit deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. CSC contre Xancla, il va être programmé, Iḥemlawi, mais mazal ur d-nnan ara lweqt ara turaren. JS Saoura akked l'USMA ɣef 6 tmeddit deg unnar n 20 ɣuct 55, donc di Beccar, bien sûr. Muludya n Lezzayer akked Lbeyyeḍ ɣef 5 tmeddit deg unnar n 5 juillet, akked Mustɣanem akked Magra ɣef 6 tmeddit deg unnar n Ben Saɛid Muḥemmed. Voilà donc le programme. Ilaq kan ad teẓrem belli nniɣ-awen, Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan amezwaru s 44 tneqqiḍin, turar 22 temliliyin, c'est-à-dire presque tesɛa un match en retard. Donc tesɛa quand même une avance, ma terbeḥ le match en retard akini, donc tezmer ad taẓ ar zdat. Mais CRB tezmer ad tesseqḍeɛ JSK i le match akini, Ḥusin Ayt Ḥmed, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dagi di Tizi Wezzu, imi ara urarent ass n ssebt. Ma terbeḥ JSK, ad tesseqḍeɛ CRB ɣer umkan wis sin s 43 tneqqiḍin. D acu kan, différence de but n CRB, il est favorable de CRB, plus 19. C'est beaucoup, hein? Tandis que la JSK, ça a plus 9. Donc il y a une différence de but de amek i s-qqaren, de 10 buts. 10 iswiyen i s-teɣleb, donc, le CRB JSK. CRB tewwi-d 34 yiswiyen jusqu'à présent, tandis que la JSK, c'est but pour, c'est ma ncuf le classement akken i t-id-ssufɣen akken. But pour 34. CRB. Ah, oui, oui. But. Pour JSK, 30 buts. Tandis que les buts contre, CRB, ça, donc une meilleure défense. 15 yiswiyen kan i s-id-wwin, donc, ma ad truḥ CRB, la troisième JSK. Yeɛni, sɛan une défense CRB, tuɛer mliḥ. Tandis que la JSK, 21 yiswiyen i s-id-wwin, presque aṭas dinna. Donc, voilà, il faut s'attendre à ça. Umbeɛd les journées d-itteddun umbeɛd, la JSK ad truḥ ar Lbeyyeḍ, la 25e journée, umbeɛd la JS Saoura ara d-yerzun ɣer dakini, ɣer unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Les prochaines journées d tikini, umbeɛd ad nehder fell-asent, bien sûr. Voilà, donc, d taki d lḥal. Nezmer ad t-id-nini akkagi ɣef d acu yettrajun la JSK ɣer zdat, donc, c'est très important, le match-agi n CRB. Pour la JSK. Ma terbeḥ-it, tezmer ad teḍmeɛ ad tawi kra, ad tfak au moins podium. Ma terbeḥ, match-agi n CRB. Mulac, ifuk ṭṭmeɛ, nekk ur ttamneɣ ara ayen nniḍen. Xas akka heddren mazal d sebɛa les matchs, mais ma yella ad txedmeḍ à domicile des matchs nuls contre Biskra, akka am match n Biskra, 0-0, c'est catastrophique. Nekk ɣur-i c'est catastrophique. Xas akken i terbeḥ-d contre l'USMA mbeɛd, deg unnar 5 juillet. Mais le match n dakini, le match ilaq ad terbeḥ, tewwi-d match nul, texdem match nul, truḥ-d Biskra, lui a imposé un match nul. C'est décevant, bien sûr. Ilaq ara, ma yella i terbaɛt, et pourtant, nwala tarbaɛt n la JSK niqal tetteddu mliḥ contre CSC, uraren yiwet temlilit de haut niveau, am nutni Nniɣ-am c'est vraiment, xas akken c'est un match nul, mais quand même uraren akken itlaq. Nwala-ten uraren akken itlaq. L'équipe-nni yuraren i d-yessekcem Zin Baɣar, turar yiwet temlilit de haut niveau, am nutni, am CSC. Le match diɣen i d-yernan mbeɛd, ula d winna diɣen, turar la JSK akken itlaq, donc contre l'USM Xencla, diɣen turar timlilit lɛali la JSK. Mais contre Biskra, c'est vraiment une catastrophe. Ur ẓriɣ ara d acu. Est-ce que ɛyan les joueurs? Est-ce que mi d-skecmen kra n les éléments rwin akk tarbaɛt? Il faut une équipe qui gagne, il faut la laisser, il faut encourager les joueurs qui font un bon travail. C'est vrai, ttilint les pressions, balak les managers, les dirigeants, bac ad tesselɛeb wa ternuḍ wa yezmer lḥal. Ur neẓri ara, mais c'est des suppositions, mi ara tbeddel akken l'équipe placée, wa ternuḍ da tbeddleḍ, wa ternuḍ ar wa, ça veut dire, balak il y a une influence extérieure i Zembouar, yezmer lḥal. C'est pas affirmatif, je l'affirme pas, mais yezmer lḥal akken. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Tura ad awen-id-neṭṭef ciṭuḥ l'environnement dagi n, amek i s-qqaren, n Ḥruza. Wagi nebɣa ad d-nawi awal akkin kan ɣef la JSK, ɣef les matchs i d-itteddun. Acḥal aya ur d-nexdim ara, ur d-nkummunti ara, même pas les matchs, xaṭer sɛiɣ iɣeblan ula d nekkni, ṭṭfen ɣef wayenni, ifi ur nuqim ara. Ad iniɣ kan balak awal ɣef les joueurs n la JSK, les meilleurs, yeɛni yuraren mliḥ. Lmatch-agi n l'USMA, bien sûr, Sarr i d-yewwin iswi. Ur nettettu ara diɣen Ḥadid, Idir Ḥadid, vraiment, yettbin-d belli c'est un très bon gardien, ilaq ad yeqqim, il faut l'encourager, ad ikemmel leqdic-is akkagi. Vraiment, Sarr, surtout Ḥadid. U diɣen yella Madani, le capitaine de l'équipe, ula d netta, il est bien. D'ailleurs, deg winat, ayen yeɛnan Ḥadid, akka ttwaliɣ dakini, akka ttwaliɣ dakini d acu n wawal i d-wwin fell-as deg uɣmis Compétition. Nnan-ak l'entraîneur Zembouar yeckeṛ-d mliḥ Madani, mbeɛd mi tfuk temlilit contre l'USMA, anda d-yenna d netta i yestabilizin la défense, yeckeṛ-it-id s waṭas, xas akkenni l'USMA ur teqdic ara aṭas, donc, amek i s-qqaren, d acu d-yewwi akkit daki Zembouar, yerra-yas tajmilt, yenna-d belli Ḥadid yettak l'assurance i yimyurar, i yimeddukal-is, mbeɛd imi d-tella la conférence de presse-nni. Donc Ḥadid, c'est un élément qui rassure. Effectivement, nettwali-t amek yettbeɛɛid les ballons ticki iruḥ ad yekcem. Donc, en l'absence n Merbaḥ, la JSK peut compter sur lui. De toute façon, même ma yeqqel-d Merbaḥ, ur umineɣ ara ad kksen Ḥadid. Ad t-ǧǧen, ilaq ad t-ǧǧen. Ilaq ad t-ǧǧen. Parce que Djoual Merbaḥ, il lui faut du temps. Et en plus, il est blessé. Xas yeḥla, ad t-yecfu Rebbi ɛla kulli ḥal. Mais quand même, Il vaut mieux ad teǧǧeḍ ḥedd. Tura ad d-tawiḍ Merbaḥ, ad d-yuɣal, je pense que axir ad yeqqim ḥedd. Voilà. Akka d-yenna dakini Zinnbauer, yenna-d belli ula d netta yesɛa confiance deg yiman-is, yexdem, xas akkenni ki yebɣu yili lḥal, Ḥadid, c'est un très bon gardien pour la JSK. Il faut le maintenir à son poste, xas yeqqel-d, amek i s-qqaren, donc akkagi, ilaq ad yeqqim deg umkan-is, xas yuɣal-d Merbaḥ. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef wayakini, ɣef temlilit i d-iteddun contre CRB. C'est vraiment, c'est le match ilaqen ad terbeḥ la JSK. Ur terbiḥ ara wakini, ur ẓriɣ ara d acu ara d-terbeḥ anda nniḍen. Même match nul, c'est un échec. Mi ara texdem match nul contre CRB, nekk ɣur-i, c'est un échec. Ilaq ad terbeḥ. CRB, akka teẓram match aller deg unnar-is, tewwet, terbeḥ lmatch-is. 1-0, mais terbeḥ. U tlata tenqiḍin. Eh ben, la JSK ilaq ad terbeḥ. Ma terbiḥ ara lmatch-akini, acu ṭṭmeɛ, y a rien à attendre. Même ça risque de décevoir, neɣ de décourager les joueurs, l'équipe entière. Et c'est ça, surtout dagi deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, mais à l'extérieur, c'est maɛlic. Mais après l'USB, ma texdem terna un match nul deg unnar-akini Ḥusin Ayt Ḥmed, ça veut dire ça va pas. Ça veut dire tarbaɛt, il ne s'adapte pas diɣenni i le stade-akini Ḥusin Ayt Ḥmed, axir ad tuɣal ar 1er novembre. Quelque part am ticki, ma yella ur terbeḥ ara deg-s. Ini. Et c'est comme ça. Amek i s-qqaren, ruḥun, ttneɛtaben, ttxelliṣen. U yakkenni ur trebbḥeḍ ara, d acu i d-yeggran dayen? Voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat, ad d-nemlil di lxir d lehna. Voilà. Ad ken-ǧǧeɣ.